Kutuwoe lheueh ka keu Allah, peringatan. Ya, mangat teuingat jih. Meunyoe ureuëng nyang di dalam teuingat, dalam ibadat, nyan mau'izah. Pelajaran lagée ujian pelajaran lagée aneuk sikula. Ujoe lé gurée, oh, cukup nilai, bri glah. Glah, glah, dari glah sa, bri glah dua. Nah, untuk meningkat iman mubtadi, iman mutawasit, iman muntahi. Hai bertingkat iman. Ureuëng mubtadi nyang ramé, nyang biasa. Ureuëng nyang mutawasit ka ék glah saboh, ka glah dua. Ureuëng nyang lewat pun daripada pun ujian glah dua, cuma glah lhée. Nah, jadi macam ujian Allah. Cuba. Wa, apa nama? ولنبلونكم بشيء، ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Ujoe iman geutanyoe. Deungon peue? Deungon peutakot. Jadi, nyang teuka teumakot, bala. Kau takot? Yo. Nyang teuka bala. Ureuëng nyang bala PKI, peunoh meuseujid itu. Nyang teuka bala, bala dari GAM mah. Kau pun. Nyang teuka bala nyang ka peunoh. Ka peunoh. Meuseujid ka peunoh pun. Di tempat makot. Walau makot nyang keu maka ureuëng seumayang kan. Na seumayang teumakot, na seumayang teukeujot, na seumayang peulagot, na seumayang meuaneuk rambot, na beungoh hana seupôt. Ureuëng seumayang. Meuaneuk rambot. Beungoh seumayang. Takot teubiet mantong seupôt, mantong seupôt. Seumayang di. Mantong seupôt ka sibuk, pulop manok, pulop kaméng, pulop nyoe, pulop jih. Ka habéh watée. Beu leubeh mugreb, jih watée jih kan. Nanti. Ha, meunyoe tadong bak kaul jadi cit. Seumayang limong rakaat, ka habéh watée. Nang peureulée lhée, sunat dua rakaat. Maka leng bak kaul kadim, bak Syafi'i kaul kadim, bak awai. Berarti gadôh syafa', syafa' nyang mirah. Keunan hu lagée nyan. Gadôh nyan macam nyan, kana pakai jép poh 8, ka pakai ngon jeuem. Meunyoe duek bulan paling na syafa' ya. Jeuem, kira-kira poh 8 nyan ka gadôh. Nah, jeuet untuk jih tanyoe. Terutama dalam untuk ibadat. Nah, sabab na ulama peugah jeuet. Jeuet hana peue bak tapeusét bulan limong, seumayang limong rakaat. Jeuet. Nah, mandum nyoe ka gatu. Cuma tinggai teuk geutanyoe ureuëng seutôt. Oh, taseutôt aturan nyan, buah na nyang keu jih. Nah, oh, hana seutôt ka keu. Uji balasan lé Allah. Ureuëng hana seutôt nyan. Nyang seumatéh nyoe, nama jih untông baik, nyang leupah nyoe untông jahat. Ada untông keudua, untông baik, untông jahat. Wal khairi syarrihi, wal khairi wa syarrihi minallahi ta'ala. Ha, untông baik, untông jahat. Bandua dari Allah. Nah. Tika di awak Qadariyah, peugah hana. Pane na nyan tumbôi nyan keu bak Tuhan, bak droe tanyoe, peugah. Pane na bak Tuhan. Meunyoe tapeugah droe, tapeugah. Kubrok-brok keu droe. Nyan di awak nyan, awak Qadariyah. Kon Qadiriyah, Qadiriyah nan tarekat. Nyoe Qadariyah. Ha, tika geupulang lé Allah, pulang. Oleh keujuka. Nyang teungoh-teungoh bak tanyoe tu. Nah, nyan paham sesat. Nah, kali-kali koh. Hana lé hubungan ngon Allah. Sekali bersambung ngon Allah. Nah, baru selamat dunia dan akhirat. Nyan meunan. Ha, jadi oleh kerana makanya ke tentang pakai balon nyang mandum, jamaah tarekat sebagai tausiah ulôn, udeb lam donya nyoe peuleueh-leueh, bèk jeuet keu umpeuen asoe neuraka. Udeb lam donya sigoe turoh, dan teupiôh, yub kayèe raya. Nah, nyan teungoh jak. Piôh, piôh siat. Dan turoh, dan jak lom. Nah, nyang meunan, tujoh meunan. Nyoe dari alam syahadah akan tatamong alam ghaib, alam geubu, alam hana takalon. Nyan alam ghaib meunan jih. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyan milék Allah mandum, Allah peujeuet, Allah peugét. Allah nyan akan saboh kepada Allah. Minallah, minallah, ma'allah, ilallah. Dari Allah, kemudian serta dengan Allah, maknanya tatawa pih, yaitu kepada Allah. Tapeusajan droe ngon Allah. Leubeh dilée nyan tapeusajan droe ngon ureuëng nyang beuna, baru meuteumé meusajan ngon Allah. Nyan hana meuteumé. Beutôi keudroe-keudroe meuhana jih gurée hana keumah. Hana si. Bék tinggai gurée. Wa kunu ma'as sadiqin ilée. Nyan baru, apa nan? Inna ma'akum. Aina ma kuntum. Jadi geutanyoe geubri ngon Allah deungon iéleumé geujok lé gurée. Jadi dalam iéleumé suluk na muraqabah ma'iyah. Geuamai nyan. Ngon nyan, nyan beutôi ngon Allah. Serta Allah. Nyang serta dua. Pertama serta iéleumé, jadi geuteupeue mandum. Jadi geutanyoe. Kemudian yang kedua serta dengan iéleumé dan serta dengan pihak geupeugerak dan geupeuiem. Nyang serta Allah. Bak peugerak pih ngon Allah, nyang peuiem pih Allah. Kan pih tanyoe, kan peugerak droe tanyoe. Karena kudrah Allah nyan kudrah azli, qadim. Geutanyoe kasbi, usaha, hot. Hot kamoe peubuet nyan, maka tapeubuet kan, hot kamoe jak, maka tajak nyan, Nabi nyan. Bagi jih Allah. Peujak lé Allah. Makanya keudit, supaya nyoe leubeh-leubeh keu jameun jinoe, bèk rhom teuteungoh aliran sisat. Aliran sisat. Teungoh lé aliran sisat macam-macam. Aliran sisat. Nyang di inoe sisat dia seubeudaya. Nyang MPU hana tentu lapangan. Jak monitoring. Muhammad Ghazali peuleumah surat nyan, kitab nyang beutôi. Oh, nyang beutôi. Nyang imat damai, peuleumah. Kata jih. Nyang aliran sisat. Nyang ban buet sisat umat. Ha, nyang keubeungat-ingat tengah. Gurèe. Bèk putôh ngon gurèe supaya seulamat. Ha. Wahdi ila ma'rifatin muridahu. Al-amili natasala sanadahu. Nyang teuh murid nyang punya Allah. Murid nyang na lam, nyang na hubungan dengan Allah. Ngon gurèe. Nyang meuikat ngon gurèe. Nyang ka ngon gurèe nyan hana. Nyang keucil lam Fatihah pun gitu dah. Ihdinas siratal mustaqim. Peutunyok. Kiban keu peutunyok ka lam teupot. Nah, kalau nyan kini boleh minta nur hidayah. Nyang keuneuk peugah bunoe. Tamsih hidayah. Tamsih peutunyok. Ureueng peutunyok nyan lam beungoh, nyan lam seupôt peutunyok. Ajak keunan jak lam seupôt. Lam seupôt teuh jak. Mana boleh peutunyok. Nyang bisa peutunyok, nyang peue lagèe nyoe. Ya, lihat empat pintu, empat pintu. Meunan cit Allah. Karena nur hidayah, baru bijok peutunyok oleh Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Mana ka lakèe-lakèe macam. Dan terkejut. Dalam Quran nur hidayah. Nur hidayah nyoe nur dari Allah. Nyan watèe geupeutawajih droe nyoe, nyan galak jih nur hidayah. Nur samawi na jih. Nur samawi. Ada nur limpahan dari gurèe. Di gurèe geuteurimong dari gurèe datu. Tu di Rasulullah. Ha, betul. Nyang geupijih bak murid, betul bak murid. Ha, geupeuteurimong keu latifah nafsu latifah. Latifah nam. Untuk nur. Jadi, di geutanyoe bak droe tapi kana nur. Karena zikir nyoe geujok nur keu Allah, nur cahaya. Ya. Tapi bak droe teukana, ureueng nyang geutamah lam gurèe, baru peungeuh. Ya, maka oleh karena hakikatnya, yaitu cahaya nur nyang geupeuduek lé Allah bak teungoh até geutanyoe. Nah, lôn tapeusaho-saho bunoe. Nur iman, nur Islam, nur tauhid, nur makrifat, nur hidayah. Ha. Wujud lam até. Baru até nyang peungeuh. Ha, meunyo hana, hana peungeuh. Nyang ka meukeujot nur nyan ka. Nur hidayah. Langsung dari Allah. Kebetulan melalui Nabi dan gurèe. Trôh bak geutanyoe. Ha, baru meuteumé peutunyok. Meunyo nur iman nyan hana teuntèe, nur iman, nur Islam. Ramé ureueng meuiman, tapi keuci-keuci. Oleh lam seupôt cit, cuak tagap. Ramé ureueng iman, tapi keumeuzina nyang ureueng Islam. Meuzina. Tapi nyoe meunyoe nur hidayah, nyoe baru. Ya, maka nyoe keu tujuan ahli tarekat, bandum geutanyoe beumeuteumé nyan geujok lé Allah. Geujok nur nyan, nur hidayah. Mulai peurunyok, dari dunia trôh akhirat. Insya Allah selamat di dunia, selamat di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Inoe mantong malam nyoe. Mudah-mudahan insya Allah meunyoe na upaya, watèe laén nyan meurumpok teuma. Pelabuhan Haji Pasé Peulumat, keudéh meusamat deungon keumumu, kamoe teubeurangkat singoh doa seulamat, droeneuh nyang tinggai beupanyang umu. Meurumpok lom. Nyoe panyang umu hana meurumpok. Nyang penting dua. Pertama, sehat badan. Kedua, panyang umu. Ma panyang umu that, hana sehat badan, hana siat. Ka batika, Abu, aneuk Abu, ya, saboh kamoe keudéh. Oh. Ulam-ulam, alam.